97 along arnikang samambirta thanbang sami brismai disopi nonbirta thepipen arjitha West Karbi Anglong Hamren Rongso Pialong Tami Epechel Setum Dr. Numul Momin Ami Phi Ke Kaipon Nizang Karbi Anglong Hamren Rongso Pialong Dr. Numul Momin Ami Phi Kupia Posi Ami Phi Ke Kaipon Nangkok Alam The Epechel Setum Kaning Jepon Alam Ke Kedam Tang Aling Numul Momin Kaning Jepon Hemprek Mate Article 244A Ke Hang Nang Nilo Nonta Kilong Tang Atenglo Pukaning Jepon Aputhak Pensi Piniladak Hamren Rongso Pi Tower Krong Thom Along Tami Me Phi Kai Pon Nang Kok Lo Pusit Ning Jepon Lapen Laso Me Phi Kai Along Sucheng Constituency Lapen Hamren Constituency Combined Ponsi Me Phi Kai Pon Sucheng Constituency President Bidateron Pen Lapen Mohila Tumsitami Chitong Dunsi Me Phi Kai Pon Hamren Benthoni Ramrong Hang News Text Report B News 7 nonbirtang tonpen arjitha BJP go back, go back, go back. BJP go back, go back, go back. BJP down, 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 down. BJP down, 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 down. Go back, go back, go back. Go back, go back, go back. Pininitum labangso amepi kopi posi ke thornang kok ma pulote ilitum ke damtang hut alangli Dr. Numul Momin alangli lamthe kaningje ke chokche ajoine pensiniltum labangso amepi thorponang kok athe kopi poloma pulote ahok lo article 244A longke haladake hospital puge tokpon pelo haladake college ke tokpon pelo lake madura chinilo puoi phir sedame hal ajak kong bangko pilo mahala sekanangi Article 244A yong sike long lo plot hala so dim long masih ang ton aja kong ke do edlo lage alang li phani li pini pen labangso media thengno ni li pudamang tung bang ke alang li doktor ke pas ko na aja kong mensi labangso doktor ke pas lo alang li doktor pas se ramunit plot alang li chini nang po je article 244A ke ko pi aja kong ma la pen ko son si ladak arlo ke doma po alang li chini nang po pulong te Hemprek penta article 244A ke kacing bar isi web lo posasi ili tuma thadam nang po athe ko people ma hemprek long dat posita mel tum article 244A aja kong si ili tum long awe pulote ili tum dak kece kebe aso tum sita mela danang lu jampo ke di tang te hala bangso aja kong ko pima polang li chini lor pen la puson alang li kaningje long pop abangke la dake ko masike toy ma pulote la ili tum thek from lo itum chini me tamelo ladake BJP Bongo Sena RSS tum chingwai et pensila bangso asai ke claim la pen ka paningje toilo lak pen ladak adai ke tuliram rong hang la pen ke himonto tumsi alang li phan ke toy ponlo pusi la bangso a media thengno nili kupon tum lasi rada tum pang thengnang po chini nang ponon ana porke ili tuma phan ke BJP tum ke hemprek nang pipelo puke la dak pensi klar dak ta sablo dak pensi ningje daklo athe ko pipolo lake article 244A aja kongyo sil tum hana pa bob tang lo plot ili tum hane hemprek nang pipelo puke lake pini ani himonto tum nang ningje dak de puset ame Numul Momin ka paningje toy bang ke alang li tum alam toy pensi la bangso alam na paningje lo posi ili tum rada tum bang la tribal so khai an ka chini nei bang ke itum BJP phan ke vote pinang nelo po la dak pensi tum chini nang po la penyo sili tum pahai bom lang plote ili tum khai itum ki viria dim sido po la pen Dr. Numul Momin komalo Dr. Numul Momin ke pudam nang plote ili tum tribal so ka ching hon pon po join ni chodalang li ke alang li ke karbiang long amuni dali pudam na plote ili tum da karbiang long ili tum karbia det karbia arat ili tum da ke doning ke alang li plote ko pia polo la ili tum han la bangso article 244 ena aja kona pa bom thula plote alang li ke ili tum aphan khaya aphan na ching hon dun thek bang tribal hian ili tum hana ka ching hon thek bang phuban ke ili tum condemn lo la pen la bangso a BJP aphan ke ili tum non ke bang election ke ili tum parem pame et nang po
lapen hempre kang thimel tumhan BJP tumke nang piek thelo poke Dr. Numol Mumin masi ningje pon daklo Pini nilitum badak Hamren Town lapen Socheng constituency hini sinitum pin labangso side deng ponlo labangso side Hamren Town lapen Socheng constituency long kupe posi deng nang golo plutangte kedam tang tari hini Dr. Mumin alang likan ninje ki chok chalam thesi pini nilitum labangso side deng ponlo athe kupe polo plutangte KSA tum kachesong ESDC tum kachesong lapen ka prek organization tum kachesong hempre ka farmani tum pini anita long lelang la so long lelang kachisong bom mahut Dr. Mumin nitum apan nangka kam khedo na bangke nitum SRC Socheng constituency pen bangke condemn lo lake lapen jongsi non kebangji Dr. Tuliram Rohang lapen Himanto Biswa Sharma alang litum han tim kar biang long tum hanta pini labangso social media achot taiben nitum Socheng constituency hilpen pachini pon lo non eprang kebangji election MLA election MAC election MP election la puson a candidate a kaheno la puson a candidate a kichokche jongsi dak nang toilo pulutangte nilitum SRC pen so dak pen chisong ponji la pen abangso ka chisong bangke nilitum SRC pen bangke montuneta nitum kroikre nitum montuneta la so bangke arjap thipji lailo lasi Dr. Numol Mumin apan pachini lo nangli jongsi karbianglong dojelang nangli jongsi MLA thodun jelang nangli jongsi MAC thodun jelang nang liong se organisation long dolang pultangte nang li labong so sailang do lapuson kaning je bangke nang li phanang pin rem lo nang li chokche jongsi nang li lapuson na sayong si ningje bom jelang lapuson na sayong si nang li deng pon bom jelang pultangte nang li hem along se tame nilitum dharna nang durang kokpo la pen la so SRC pen bangke nang li phan montu neta la bangso bangke nitum tene ponpe la bangke phur kimolong nang li phan labong so na sailang no kaning je bangke nitum tok pon nang kokpo lailo nitum kaning ki pukang tung bangke election kupi posi BJP tum pedo hedalo bolo dangte pini nili klar dak bai dak pen than ponji la bangke dak Hamren tanolong jongsi BJP tum commissioner nang thodun town committee election pedolo plotangte 100% dak FSLCC highway ji pusi nili bangso mailong puponlo lapen kedam tang cleaning son rong ha alang li commissioner alang li phan pekponlo alang li jongsi Komisioner nang thodunji pulotangte la bangke 100% alang li hai he lapen lalang li dat dekali dadak Hamren tan along bangke komisioner bang thok siang bong penke BJP to mangke inu ta dak nang hai dunde nitu SRC hai labi la so ka phere la bangso aning ki BC dak Hamren tan long same ton committee election mangke bipon hai dalo athe chini loke Socheng constituency lapen Hamren ton lapen Hamren constituency bangke lule nilitum ke BJP atum bangke hemprek kachisong bangke alang tum van thekte bo bangke nitum klardak waidak pen Socheng lapen Hamren arat ke chini pe me lailo lasi ke dam tang dame dak Socheng da resolve mission lo lapen Hamren same resolve mission lo bini BJP tu mathata hai BJP atum mathata hai FSRC atum ke meeting da BIA pu alang tu mathata hai setani tum lule jongsi election jongsi nang kilet kulelo plotangte non MLA election chelangon Socheng lapen Hamren abangke kedam tang vote pen non eprang bangsi ong thujilang pusi pini labang social media chatai long pen nilihin men klardak waida pen puponlo than ponlo ante pini berta lansing toni konglo tumi thamme kurantu kardon